Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di pertanyaan ngata nalaus epistel di minggu pasapulu pitu hodung Trinitatis di tanggal 22 September 2024 nalaus gabe minggu ekologi di Huriat HKBP. Imahatan itu hata na tersurat di Yohanes bidutolu ayat 10 tolu rodi ayat 10 walu. Topik ni minggu disi habal gaun ni Jehovah di bagasan sudi natinok pana. Kebesaran Allah dalam seluruh ciptaannya. Hujah hamadi hita songonoma di dok hatan itu hatta. Dangadong nama naik tu benua gijang ia sonau tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijang hian. Jadi songon naung pinatibun si Musa ulohi di halongonan songoni naing patibuon anak ni jolmai. Asa dapotan hanguluan na saliling-liling na ganup na porsia di ibana. Ay songonod do holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na naing paluon na portibiot tahe ubahin na disuruh. Dang si uhuman na porsea di ibana. Alai anggona so porseai nungahona uhum ala so porsea ibana di guarni anak sasadani debata. Ima hatani tuhata. Di hamu akamanami dohot inanami to tutur puktaon bagian percakapan ni Yesus dopei dohot si Nikodemus naro borngin manopot Yesus. Jadi si Nikodemuson ima sahalak sian aka parise jala didok di ayat sadei situani halak Yahudi jala totumo lo didok situa manang pemimpin halak Yahudi totu naung terberita mayate. Jadi roy bana borngin manukun mungkin adok sesuatu nama cai rikotian ikoboton ni bana rupani jala imanon nabui tabereng adorakso turpuk tai. Hamak kadongan molo didok di topik ni mingguta tu minggu pasapulu pitu hodung Trinitatis di tanggal 22 September 2024 taringot tu habal gaun ni Jehovah kebesaran Allah. Hira-hira di dia ma idaut taan non habal gaun ni Jehovah di bagasat turpuko. Totu habal gaun ni tuhatai idaut tadui di bagasan holongna. Kebesaran Allah itu ada di dalam kasihnya. Lapatan na dakolan marhite panopau nei hita marnida habal gaun ni Jehovah. Halai tarida dui marhite holong ni rohana. Di ayat 10 sebagai ayat yang sangat ditekankan manang molo di hatabata didok rupani ayat napinamo mokninna macai takas didok disi jala hupikir ayat na macai rikot jala nasai terus gabe ayat liturgio di hari Natal. Ay songonod do holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Ima didok. Pola do anak na nasasadai di lehon. Sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal. Disima penekanan na rupani. Anak sasadana di lehon. Biasana moloholan sadanay nama daktar leho beyat he. Anggoon
laos anak na nasasadai do di leho. Gabi taingot si Abram na gabi diguari si Abraham na diguari manang digelari ibana opuni torop akabangso molosomal tado rupani opuni na porsea anak na si Isak naung 100 tahun di paimaima hape ikon pilihonon na may muse tu Jehovah. Jadi buiden no tajida di sada Musa 21 ayat 5. Di sima sada habal gaun ni si Abraham. Jala ido asa gabe di guar ibana opuni na porsea. Ise siya kita naulosongoni ate. Haru kita naulosongoni. Haru mangido otik do siyan na di ibanay. Saitong do didok dangadong di ibana. Hape takas dua dong di ibana di lihot Tuhani. Alai begitu dipangido sa otik. Saitong matua dangadong. Anggo si Abraham. Atik pe naung lilingi di paima 100 tahun. Jala anak sasada. Dang mabiar ibana mamilihot tu Jehovah. Di si mahabal gaun ni si Abraham. Molohita jolma di dia mahabal gauta. Dus durasongon halak batakiate. Anggo habal gauta di situ luhaido. Hamoraon, hagabion, hasangapon. Mertua ida, mamorai, danin nado. Terberita ibana sahatu si barbar lusung ala ni hamoraon na. Balgahian guarna. Hamora burju muse. Nin narupani. Jadilah mengalului ibana dang guarna manang dang margana bedidok namorai nama ai di dia du jebu ni namorai ninna na mengalului irupani alai ngapitor di boto na mengalusi ina ni maksud ni na mengalului i mamitor di patuduh marupani bagasna naddo ni dungi di hagabeon martua ida gabe iya inna pas masongon hatani upamayate bitang narumiris tu obun nasumorop anak petong ris borupe tung torop deido didok di upamay gabe si gabe nama didok gelarna opung gabe nin narupani habal gota tarida may muse di hasangapon. Hasangaponon akibat ni na dua nak keninganidui. Nga mamora di arta, mamora muse di parianak konon. Gabe sangak may ibana. Jadi molomate ibana haduan, gudang makaliang ibakena. Di sido hasangapon na rupani. Halai buidura hasangaponon di ida sian aka ulon na pangkat na jabatan na dohot profesi na ate. Om mahabal gaun ni jolma. Alai anggo habal gaun di debata di holong na tu portibiodo habal gaun ai songonoddo holong ni rohani debata ido nak kiningan didok hama kadongan molo didok habal gaun ni Jehovah tarida dui di bagasan holong na on perlu do di bagas ta atusi songo dia do na nidok na holong ni Jehovah dus dui dohot holong ni jolma dus dui dohot holong ta dus dui dohot hata cinta taboto do tehe cinta titik puspa madok jatuh cinta berjuta rasanya Yesui songon nani dok nisi judika cinta karena cinta. Jadi hampir sudah stasiun televisi na di Indonesia do menayangkan nih mulai sian na oke ayo satu stasiun televisi na wow keren. Lapatan na anggota ringot tu cinta sedikit banyak taboto doi. Jalahya doi tak alami. Tapi bagaimana dengan kasih Allah? Molo di padanai baru, perjanjian baru, kasih Allah yaitu kasih yang sejati, kasih sumber dari segala kasih. Jala diguare mai dohot istilah agape. Istilah agape adalah untuk membedakan dua jenis kasih yang lain. Ima eros dan filia. Dia do para singan nina tudwi. Tentu secara sederhana songonom mana nang dohononna. Molo eros adalah cinta atau kasih di antara dua kekasih. Cinta asmara mau.
Omma cinta versi ni si titik puspanak kiningani. Manang versi ni si judikai, cinta karena cinta. Molofilia ima cinta diantara dua sahabat atau cinta antara orang tua dan anak. Sedangkan agape ima cinta Allah kepada manusia. Jadi ketiga jenis cinta ini sama baiknya, tidak ada yang jahat. Alai adong do perbedaanna. Cinta eros adalah cinta karena aku cinta kamu karena titik-titik. Karena kamu cantik, karena kamu menarik, karena kamu kaya, dan karena yang lain. Molo cinta filia, imana didokna cinta supaya saya baik kepadamu supaya kamu juga baik sama aku. Urupi majuau, urupi pehuan. Molo burjuho tuau, au pe burju matuho. Gokko nau, asahu gokko ko nanin nai. Molo di hata Inggris didok merupani take and give, timbal balik. Molo di garut totang guruku, hu garuk petang gurung. Garuk matang guruku, asahu garuk tanggurungmu. Saya akan menggaruk punggungmu bila engkau mau menggaruk punggungku. Ima molo cinta filia. Molo cinta agape, dia maciri khasna molo dibadikot tuna dua nari. Sederhanana songono manana yang dohonon nakamang dohot tamuinang. Kalau cinta eros adalah cinta karena dan cinta filia adalah cinta supaya, maka cinta agape itu adalah cinta meskipun molo di hata Batak nangpe tungpe. Huhaholongi doho nangpe tungpe nang pedang dihaholongi hoa. Aku mencintaimu meskipun kau tidak mencintaiku. Nang pe dihianati hoau holong dorohaku diho. Tung pe juk di baiko hacik ni rohaku holong dorohaku diho. Tung pe dang layak ko untuk dicintai halai buhama rohaku diho. Unang ido kate tong dosugu. Songoni maholong ni tuhatai, itulah cinta agape. Jala ido nanido na dibagasa turpukon. Ido nanido ni Jesus tu si Nikodimusi. Jala ido na say tapes tahun ganup hari Natal. Ido na say taingot ganup Jumat Agung di pesta Paskah doh di aka perayaan besar ni halak Kristen. Sekali lagi oleh karena Allah mengasihi manusia, begitu besar kasihnya kepada dunia ini, kepada manusia, kepada amang, inang, kepada saya, meskipun nangpe, tungpe, dak kolong rohata tu ibana. Hatik pejuk do talausi hatana, juk do tabain sugu rohani Tuhani. Di sido habal gaun ni Tuhani, di bagasan holong na sohalopuani, holong na mamulini. Di 2 Timotius 2:10 didok, sohapo sa pehita, tong dohapo sa nang guibana, aidang tersuadahos sa dirina. Jika kita tidak setia, dia tetap setia, karena dia tidak dapat menyangkal dirinya. Dak tersuadahon ibana dirina. Buasa, ala ibana doholongi, menyatu dak tersirang holong sian hadirionna. Ido jati diri ni debata holong nai anggojolma dang buido hononna jati diri holongna ai sipata songon galub bangido holong ni jolma yesoi songon parnaik tua ni dolari athe dibina sipata gabe adong istilai ada uang abang sayang, gak ada uang kepala abang melayang. Jala omma napa asikon holong ta tu holong ni Tuhani. Anggo jolma maka holongi ala yesoi asa. Selalu ada syaratnya. Holong na bersyarat. Selalu ada pamrihnya. Adong jasa na rupanya. Dan selalu ada batasnya. Terbatas buido ta ukur holong ni jolma. Buido ta supat. Ala yang go holong ni tuhatai
dak tarsupat titai ay songonodo holong ni rohani de bata di portibion nina songo dia bayako kita manuaeng ya marhite-hite na mamilihon anakna ala yang goholong ni tuhatai nang petumpe disima taida adong pengorbanan anggo jol mamakaulongi mengorbankan na dihaholongi anggo tuhatai daw pengorbanan idua satakas didok dia isa puluh pitui adang na disuruh de bata anak na itu portibion asa uhuman naing peluon na portibion tahe ubain na disuruh jadi untuk menyelamatkan ido holong ni tuhata atong tasuliki ma jodirita holong na dia do holok tai nunga holong agape manang holong eros dope manang holong filia amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai jala lopok kontu bagasan rohanami be asa diperbuihok katami perbuena dinggan perbuena tongki di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho amin.